Mae o dal yna. Dal yn ei briod le. Mostyn, y tren ar fi'n gadael. Mae'n ddangol, Mostyn. Na, mae hyn yn bwysig. Wir i ti, dwi dan dynwad. Dewch mlaen, mae'r tren ar fi'n mynd. Hey, Spiky! Ydy siarad rhaid i golli'r tren, Spiky. Lisa, Sharon, Charlie, Islwyn, Spike Hamilton y blaen, Eddie. Dwi'n mynd cyfri saith, ydw e? Mae'n bwysig wneud yn siŵr. Mercher yn y cwsied, ma. Rwythnawan yn hon. Mae'r bechgyn yn yr un drws nesa. Diolch mlaen nawr. Sir. Beth sy'n bod nawr, Charlie? Sexist. Just cer mewn fan'na a bydd istaw. Diolch mlaen. Mae'n y fewn â chi. Oh, no. Cofiwch rhowch bagiau, unrhyw beth o werth yn y gist o dan y gwyliau eisiau. Ni drws nesaf, byddwch chi eisiau rhywbeth, ond chi ddim yn mai fi beth lle fel hyn iar chi. Mae un hen iar yn y cwsiet mae'n ddigon. Beth? Injo. O, Rian, fi newydd esbonio popeth o werth yn y gist eisiau. Oce. Reit, casgwch yn dawel. Byddwn ni'n deffro yn St Petersburg. So, Rian, well ti roi dyddiadur bach coch na hibo? Ie, i lle bod ni'n darllen dy holl gyfrinachau di. Sdim dŵr yn y tap yn y toilet ar ben dro'r coridor. Sdim ffordd o'n i folchi na dim. Oh, God, ble ni di dod, y third world? Maes Ifor staff exclusive. You're exclusive and me exclusive too. See ticket. And now we travel together. No problem. Mae gen i rai all-gopie'r New Statesman yn fama. Mae yna ddwy erthigol sydd yn rhoi persbectif ddiddorol iawn ar yr hyn sy'n digwydd yng Ngwladwriaeth Rwsia ers i'r drefn gominyddol gael ei Islwyn, o gorau hwnna meiliad ni di. Oh, sir, Project Calva. Islwyn. It's, Achos mae yn bwysig yn bod ni'n gweld y newidiadau yn Rwsia fel methiant y system yn hytrach na methiant ideoleg. Iawn, na chi ta? Diolch. Dim crwydron y nos? Ie, Spiky. Dim crwydron y nos. Many fine things I have. Caviar, very fine, and Soviet medals. One medal, $20. But this, $10. Hei, os ti'n cofio'r trenau'n Novgorodnol yn Hydref 73, ni'n cyfarfod Olga, Sasha, a haid o blant bach hapus ar ei ffordd i wersyll y Consomol. Sbyn. October Iard, plant y chwildro, plant yr Hydref. Doedden nhw'n dyddiau da. And now you very good luck. In this train, first special commercial venture. And I have 1, 2, 3 tickets. Gweithio'r trein ma fe, total busnes. Ma fe ar gomisiwn. Only $10 each. See, special commercial venture. Just like a wonderful English rare. Sit down, please. Sit
bravo. Have good appetite. Spasiba. Spasiba. Market forces, must they? Ti'n mynd i aros yn y geiriau trwy trips, Spikey? Mae da rwysio ddigon o down and out sy'n un neb yn i orfod dod yn un extra draw, dyn ni. Pidwch becsom dyna i. So'n bwriadu hongen rownd y chi, anyway. Too right, pal. Oh, is he? Steaming, man. So ti'n gwisgo rhaid, ydi? Na, man back of them. Some news can know anyways. Beth sy'n ti, Spike? Nighty, fe? So fi ddim byd, actually. Oh, my old mate Spikey there with his pop-tastic Bear Essential. And if you want to see it again, it'll be coming up in a couple of minutes. That's right, mate, and of course it's all for charity. Ni'n gweld beth sydd y ti anyway ar ôl self-portraits boring, le. Great guy, mate. Yeah, love him. Mae'n loes calon gen I gweld nhw'n rhythro'n syth I fagl cyfalafiaeth. Nag e plant I nhw'n mostyn. Dyn beth a gwerthu'n hwl beth I wneud. Yn plant ni yw'n cyfrifoldeb cynta ni, a gallwn ni ddim cadw llygad arnyn nhw fan hyn. Does na un man allan o Jenny di? Does na ddim stop I gael rhwng Moscow a St Petersburg. Wel, wi'n mynd i gael golwg gan un yn tyfethu. O'r gore. Spike, ydy'r gêm. Dyn ni wedi charsio chi aros yn eich cwsiets. So? So? Ti'n fwriadol wyneb galed neu beth? O leinglas i. Da ni wedi cael llon bol ar dy nonsens ni. Rebel mwyaf chweched uchaf, a narchydd ceiniog y dima. Mae'r cwsiets na'n llethol o dwy. Dwi'n lleill ddim eisiau fi na, anyway. Dwi eisiau chdi yna. Rwan. Diawl bach di, Gwylyn. Un o'r rhesymau frwydrodd Eileen dros dy gael di ar y trip ar luniau mae i Rwsia oedd bod gen ti diddordeb yn y wlad ar arlunwyr yma. Ti'n mynd I fethu'r aroliadau celf, hwn I hynny. Ond pai ti ameiddio sbwylio'r... Austin! Ti ydi ddeitha fo, ti'n honni ddallt o. Pam ti wedi creu wargylchledwyth ar y daith mewn barod? A troed y gefn ar y lleill? Pam wedodd e bod fi'n mynd I ffeili'n aroliadau celf? Chi'n amlwg yn trafod ni gytre. Cael tipyn o gosip. Tipyn o laff yn y gwely, cyn mynd I gysgu. Diolch yn fawr, miss. Mae 3 diwrnod y ti yn St Petersburg. Cyfle I ail gynnu dy dalent. Rwsia, Spike. Gan nôl at y lleill. A misnes I a neb arall yw aroliadau celf, Spike. A misnes I yw disgybleth ar y daith yma. Fyddwn ni gyd yn gyfrifol es eith rhywbeth o'i le ar y daith yma. A dwi'n deitha chi. Mae eisiau cadw golwg ar Spike na mae gynnu fo broblema. Ti ar ei hôl I. Fe gerddo Spike mas a'i gytre ddechrau tymor. Bydd e'n cysgu'n rwff yn sbel. A nawr, mae fe'n doso ar lawr ti I wan. Na pam ma fe fel na'n ddiweddar. Mwy fydd y reswm I ti byd o siro'r daith iddo fe'n ddiang henraid. A torri galon englyn ar aroliadau celf. O, sori. Sori. Sori, mae yma gwbl. A gweud y gwir, Mostyn, mae yna un peth ddylen ni gael yn glir. Pwnc Elin, I thaith I yw hon. A fi yw'r dirprwybri fathro. A fi sy'n gofal disgybleth a trefniadau. O, beth ti'n trio deitha I Myrfyn? Sdim hawl dy ti dresbasu ar batch Elin a fi. Ni sy'n rhedeg y sioe yma. Dim byd personol, Mostyn. Delineation of duties. Iawn byd? Sut rwyddo? Pen dra'r compartment. Eileen, so ti'n meddwl ddylen ni'n
doi gos gwrs fach mwyn i'n cyrraedd St Petersburg. Sorto un o ddoi o bethau bach mas, lan llaw. A beth sydd ar yr agenda, Merv? Unfinished business. Куда вы едете, вы меня поймете. Псков, пожалуйста. Псков, пожалуйста. Пожалуйста. Поезд разделился, Псков, пожалуйста, Петербург. Okay, Boris. Eileen, gofyn ddo fe. Le, ffach ni'n mynd? Kuda meid. Pskov. Le mae stop nesa? Где следующая станция? Pskov. Экспресс. Sti mi cyn No stop? Нет. Niet? Нет. On y lefel nawr, rwy'n gweithio chi. Wedi bod reit lan y pen draw, a mae hanner y tren ddim na. Maen nhw wedi diflannu. Mae'n sy'n Canada, ni bai? Arabia! Gafodd y tent i gael. A dim y thrawon! Blant, mae rhaid i fi chrybuddio chi. Bod disgwyl i chi gofio am enw da. Maes i Boris. Ac i ymddwyn, yn union, fel ych chi bloody eisiau. Excellent! Mae'n bagiau ni yn y compartment na? Dillad, ffeiliau. Arian, docynnau, passport. Поезд номер 23. Минск, Санкт-Петербург. Прибывает к платформе номер 2. Вместо платформы как это было объявлено. Taxi! Mam taxi? Should we go over am hotel, Spike? Wy'n credu taw cowboys yw'r ein, Charlie. Sy'n ni'n dibynnu ar y tŷ, bydd ni ma trwy'r dydd. Wi moyn bwyd a cawod nawr. O, gofyn faint i ddechrau. Skolka do Gostinice Oktyabrskaya. Skolka dor yn Tienek se yn Skabod. Skolka dor yn Tienek se yn Skabod, Iver. 9 tyś. Ha? 9 tyś. 9,000 rubles. Ydyn ni'n lot? Eta Teliako? Nie, 2-3 kilometra? Riada. Hei! O, dyle ti'n fyddi dangos gymryd arian, Charlie? Kain a ben, lady. Эй, вам гостиница нужна? Da, Какая? Oktyabrskaya. Не нужно вам никакого такси, я покажу дорогу. Mae'n gweud fod ni gerdded yno, mae'n fodlon dangos y ffordd i ni. No way, sticyn ni dar taxi ma, right? No, mae $10 yn rip-off. Thanks. Spasiba. Давай. We artists don't take taxis. Ie, ond chi sy'n cymryd yr ysma, right?
A gwir, Murphy, yw hyn, wyt ti ddim yn gallu deall un gair o Rwsieg, ddyle ti fod wedi checo dy fi. O, i syniad o ti, Mostyn. Ti wedi gwrando digon ar y tapau yna. Ddyle ti fod wedi sylwi bod o beth yn bod? Paid a throi yna i. Sgyn i'n hawl i dysbasu ar diriogaeth y dirprwy brif. Nag oes Myrf. Cyfrifoldeb chi'ch dau ydy'r trip ma. Os dwi'n cofio ar y delineation of duties yn iawn. Когда поедем? Нужно на локомотив уже. Мы не силы сделать. Скажите, пожалуйста, до следующей станции далеко? Ну не очень, километров 18. Mae pobl yn gadael. Y bag. Y bag, Mostyn. Basics. Bara. Vodka. Right. Sgoffer yna. St Petersburg. Dyna, diwrnod. Nilyn ni yma pentre yn edrych agosau, edrych am lift. Ti'n cofio pa mor hawdd oedd un y 70au? Enwedig pan ni'n dangos yng Nghaerdydd aelodaeth iddyn nhw? Wyt ti ddim yn y blaid gomiwnyddol ebyn hyn, Mostyn? Dyw Rwsia ddim chwaith yn dod i ni. Dydy anian cenedl ddim yn newid gyda lliw i baner hi. Di pethau'r un peth, beth gedi? Ну вот, пришли. Гостиница «Октябрьская», в лучших советских традициях. Надолго вы здесь? Тут 3 ночи. Я думаю, что больше вам советской гостиницы и не выдержать. Вот мой адрес. Захотите посмотреть, как русские живут? Заходите. Спасибо. Спросите Сашу. Ask for Sasha. Угу. Ну, до свидания. До свидания. Sasha. Cute. Cyfrwch y bag yma. Double check am. Dyw Rwsia ddim fel Cymru. Dim hewl i gael bob yn ail ga. Tyn ni fod yn cerdded am awr neu 2 to yn hawdd. Dechrau am e gwerthderoedd fel pwnc. Pan mae'r athro methu ffeindio ffordd drwy'r coed. Ti ddim angen tîn o dymor. Ti wedodd fydde fe'n ddigon rwydd i ffindo lift. Ian, sgynno fo'm syniad lle yda ni. Yn y cachu. Y 3 ohono ni. Rydw i fod, nid i? Ni ddim wedi gweld yn dal y 2 o'r diwrnod. Ti'n mynd sgwini gyrraedd rownd ysgol law yn llaw, ydi? Ddim wedi dychmygu fe wneud pethau bach fel yna gyd. Hefyd, ni eisiau mosquitos. Come on, Charlie. So ni wedi dod yr holl ffordd i Rwsia i fyta hamburgers American. Well, burger off, da. Dere ni gael chwilo am rhywbeth ethnig. Snobs. Rhywbeth ethnig. Be maen nhw'n mynd i wneud, Join off food queue? Gwachwch chi hyn, rwan. Настроя до Санкт-Петербурга до Луги или до Гатчины? Ну, можно до Луги, но это будет стоить 15 тысяч рублей. Ну, или $10. У нас нет ни долларов, ни рублей.
Ну, может быть, $9 и сигареты. Нет. Ну, если у вас нет долларов, то извините. Пожалуйста. Fi wedi cael llon bola. Mae jyst y llwgi, a wi eisiau gwely cyn bod i'n nosi. Ar eich chi'ch doi yn bwriadu hala'r noswaith fyna? Добрый день. Добрый день. Одна комната спать вечером? Одна комната есть, найдется. Проблема. Нет долларов. Доллара? Ну ничего, это не проблема. Проходите, пожалуйста. Спасибо. Пожалуйста. Спасибо. Spasiba. Wel, mae pizza yn sort o ethnic. Allen ni fod wedi prynu cyn o iawn yn un doi. Mi'n gwybod. Allen ni ddim derbyn. Mae pawb yn gwybod bod ti wedi gadael catre a bod ti'n cinog dy ti. Ni'n mwynhau dy gwmni di. Ti yw'r unig un sy'n gallu gwerthfawrogi'r profiad yma. Dim fel Charlie a Izzy a'r plebs eraill. Paid o bod yn snob, Rian. Joke? Ma' nhw'n meddwl bod fi'n snob. Achos bod yn rhieni'n byw mewn tŷ mawr a bod dad yn bensaer. Dyw ni ddim byd i wneud ag e. Sy'n blydi cinog dy fi, a maen nhw dal i feddwl bod fi'n snob. Gen fi genis hon o tŷ ma' nhw. Artist y dosbarth. Gobaith mawr y ganrif. I Eileen. Oedd Eileen yn meddwl bydde wythnos yn Rwsia newid y mywyd i. Falle bydd e. Beth yw'n pожалуйста, Naśki? Dim diolch. Beth yw'n pожалуйста, Naśki? Mae'n ien i'n iada. Eto тебе. Спасибо. Ond falle gofith y fi pan fydd yn filionydd. Fyddi di byth yn gyfoethog. Вы уже поели? Да. Вам понравилось? Да, очень вкусно. Может, что-нибудь еще? Нет, спасибо большое. Пожалуйста. Car a geg am mwngrel. Cyn dagau di. Edith ar y gegfyd. Ti'n di angen ar un gair adeiladol drwy'n nos. Beth fach sy'n adeiladol beth i bod yn styc yn twll di'n y byd? Dim buses. Dim arwydd o lift. A wy ti a Eileen. Chi'n mynd ar ffins eich gili a pawb arall. Nosweithiau gole. Achos bod ni mor agos i begwn y gogledd. Rhyw awr o dywyllwch gawn ni, yno. Ma' nhw'n gweud fod y dyddiau di derfyn ma'n codi hwant ar ddyn Lle da i fwrw mis Mel. Oedd e? Gofyn i Mostyn. Penwythnos y gynhadledd am Birmingham. O'n i ddim yn ei weld efo rhywbeth wen off, Eileen. Y pethau'n wahanol nawr. So fe'n wahanol. A wi ddim gwahanol. Walle bo fi. Os yn ole Mostyn. A dim un ser yn lan. O, ma' yna ser lan na. Just bod ni'n ffili gweld nhw, Eileen.
Cliw, hanner awr wedi hanner nos, ac yn ddigon golau i ddarllen llyfr. Twaich sa dwmtsyfach nachi. Bezluni bliesk. Prasrachni sumrak. Pushkin yn disgrifio'r nosweithi gole. Yn y Gymraeg, tryloiw wyll a llewyrch, neu sglein ddi-leiad dy nosweithiau myfyriol. Gwed y to, yn Rwsieg. Twaich sa dwmtsyfach nachi. Bezluni bliesk. Prasrachni sumrak. 5,000 rwbl. Mae'r gweddill yn y bag. Mae'r bag Roland St Petersburg erbyn hyn. 3,000 i fi fyna. Fan i gwerthu yna. Tia, 2 pint. Ddylen ni fod wedi dod â doleri. Na beth mae pawb yn moyn, ma? O na, bydde hwnna'n gros i bob egwyddor yn bydde fe, Mostyn. Gael cymewnydd da ddim dod i Rwsia i bocedi'n llawn doleri. A mae hynna braidd yn academig nawr. So ni'n mynd i fynd yn bell iawn gyda rwbls ma sy'n gyda ni, a ni'n bygod heb lift, a mae'r bloody kids na. Gwell, byd yn meddwl be maen nhw'n neud. Yn wedig Spike Powell. Os wybod be wneud hwnnw nesa. Hales, deitha fo am y lluniau budur. Dad y fod. Meddylia, bo hogyn ysgol yn gallu dangos lluniau felly i'w athrawes. Yn wraig i, ffar bach. O siwr lun i o'n o ti? Dim un o'ch chi'n deall. O, i hun, siwr diw. Dangos bob dim o gynno fo. Dyw dysgu celf ddim yr un peth a dysgu Saesneg neu teiryddiaeth. Nag jyst pwnc academedd, yw e? Maen nhw'n mynegu hynna'n trwy gwaith. Maen nhw'n dinoethu hynna'n ym mhob ffordd. Os dim hang-ups dyn nhw. Hang-ups. Ie. Da ni ar dir peryglis rwan, tydan? O, wy'n cydfynd â Eileen. Mynegu hynna. Di'n noethi hynna. O, ie. A os oes da ti luniau mae hi Sharon wedi wneud, ni cyn i gweld nhw. Yn dy gwely. Os da, Iles. Liciwn ni wybod beth sy'n ar dy feddwl di sefydd. Ti'n un arall? The road of excess leads on to wisdom. William Blake, Merv. Beth am ni'n dod i slip yn ôl i'r hotel, efe? I be? I gael bwrw wrth yn unan. Just ni'n doi. Be wedi ni? Rhyw awr a hanner on y mwyaf wedyn ni. Bydd Charlie'n cael popeth mae y moyn a bydd Sharon yn suicidal to. So be nawn ni te? Ti, fi a fe? Wel, fi'n folw ar y ti'n gwely, os ti'n moyn. Na? Group sex?
Mae'n deimlad od i fynd i'r gwely i gysgu a hithe dal yn ôl e tu fas. Sa'n credu gysga'r un wink heno. Ti yw'r unig un bron allai siarad sensa. Allen ni siarad y ti drwy'r nos. So Elin nôl? Na, sneb arall di cyrraedd nôl eto. Cysgan dawel. Nos da. Eileen Jenkins, please. Paid a becso, neu di. Ti'n bach o lonydd na gyd. Anyway, ni yn rwysio nid wedi ponti. Rwy'n ni fanteisio'r y pethau yma. Spasiba. Yes. Yes. Ti'n gysgu? Be si? Man a man i ni fod nôl yn ponti. So Rwsia di newid dim. Yn lle bag o chips yn sweaty Betty's a mynd lawr Mill Street am grop, ni'n cael chips ar y Nevsky a dod i stafell mewn hotel am grop. O'n i'n disgwyl mwy na grop heno, Sharon. A ti yn? Ni mae'n cysgu dy ti, Sha. So pa gweithio un ag y ti'n meddwl yr un peth? Sa'n gwybod beth dwi eisiau, reit? Dim hyn yn ystafell Eileen o bob man. Be fi gorfod wneud ta? Gofyn, please? Gwe bo fi'n dy garu di am byth siwr o fod. I fi na be wedodd Finny Thomas wrth ydi. Be ti'n feddwl? Oh, come on, Sharon. Mae pawb di clywed y storis. So paid ware mor bloody diniwed. Back it off, Charlie. Все, спасибо. Сейчас, минутку, я вам что-то хочу дать. Это вам. Очень красиво, спасибо. И вам спасибо. Доброе утро. Красиво. Доброе утро. Доброе утро. Мы никак с места не тронемся, пока я в свою машину воды не залью. Вы далеко едете? Петербург. Вот. Если сейчас с места сдвинемся, к вечеру доберемся. Санкт-Петербурга. А вы англичанка? Да, из Уэльса. Санкт-Петербурга. Это возможно? Вы могли бы... You want to go with me to St. Petersburg by car?
I have a place for one. Beth oed bod i wedi diflannu fel yna. Gadael di'n cysgu, so ti'n meddwl? Это хорошо. Очень хорошо. You're happy, aren't you? But what about your friends? You left them alone. Я как девочка убегаю. Один из друзей... My husband. Твой муж? Да, мой муж. Everybody wants eternal beauty. These artificial flowers, they're just perfect. You hoover them from time to time and they stay forever. You know, I buy them in Berlin. They're very, very cheap and they sell so well. I buy everything what is cheap. I have to make this trade to pay my real work, my photography and maybe my exhibition one day. Tell me about your work. It's a journey and a personal voyage for me. I started when I left my husband and it was a difficult time. He had money which helped me to move forward with my work. I needed it. Now money starts to be a problem. Do you understand? But I have to make a choice. Not for money, for myself. Для меня. Ты понимаешь? Я понимаю. And I'm free now, but it is difficult to leave your old security. Look at my country now. It's just the same thing. Maybe my life this minute is a model for little Russia. Ti'n plesio Eileen? Ti yw'r unig un sy'n meddwl am gelf. Just y mwynhau peinto. Os dim talent da fi. Mwahanol I ti. Talent I beth? Beth y pwynt? Ys dim byd newydd ar ôl. Popeth ti cael ei wneud yn barod.
Pam ddes ti ar y trip ma te? Wylo cyfeiriad newydd? Gwersi na'r ysgol ddim yn ysgogi fi i beintio. Lle di ddim beio Eileen am ni? Ti'n cofio Tony Lewis o'r bumed? Wrth gwrs bo fi. A pawb yn ei gofio fe. Oedd dim nodyn. Na beth oedd yn pwslo pawb. Pam dim nodyn? Dim llythyr pan nathon nhw ffindo fe. Dyw pawb ddim yn gadael llythyr. Dyn gan amla. Plant. Pobl ifanc yn enwedig. Llythyr ffarwel. So oedd e'n eithriad. Sa'n deall. Sneb wedi deall. Oedd Tony wedi gadael llythyr. Halodd ein ato fi. Wedes i ddim wrth neb. Pam? Agorodd yn had y llythyr. Goson ni gweryl. Cigodd fi mas o'r tŷ. Beth yw ei le mewn derbyn llythyr? Llythyr personol oedd e. Os ti'n mynd ingrid ni fel cachu o flan pawb? Ti jyst yn neud fi deimlo fel pillock. A sut nes ti fi deimlo neithwr te? Granda, os na'r cwbl ti moyn wrth ferched, tala amdano fe, reit? Mae digon o ddewis i ti yn fan hyn. Sod off, Sharon. Ti'n gwybod beth y ti moyn? Biafo fel prictis y mwy ysgol wedyn joca am bod ti'n angel, Cwpl o wythnosau, na gyd ni wedi bod yn mynd mas yn gilydd. Mis? Tair wythnos. Tair weekend rownd y pubs yn Ponty. Ie, wel ddigon o fi ddod i weld bod ti'n wast amser. Spasiba. $10. Ha? $10. Hey, yesterday, por favor, 6 piezas sabe. Oskaro, previta loca. Ты последний день остаешь, милый друг. Oskaro. Panatri. Oi, Charlie. Sgwylwn? Lovely, man. Siath i neithwr de? Sgwrs ti? Oedd ar y blad, is i boi. Rhi rwydd os rhywbeth. Sy'n bod ni nawr, de? Wel, fel y maen nhw, twel. Y bore wedyn, yna. Come on, boy. Wel, dy'r athrawon ddim me. So sa'n gweld pam dren ni foddran dilyn y schedule, pam mynd i'r museums o gwbl ar rannu. Be newn ni Llynadden? Meddwi'n racs. Nie solna ja czuję na ramię. Nie говори нам срыть. Не солна рану. Она и так болит. О, да не на никопство. Да не на охаем ты, ура. Здравствуйте. Саша живет здесь? Нету никакого Саши. Надоели вы мне, и отстаньте вы с этим Сашей. На кой черт мне это? У меня же 2 звонка, а у Саши 4. Читайте там на дверях. Здравствуйте. Здравствуйте. Мы ищем Сашу.
О, боже, опять. В той стороне коридора Саша, поищите его там, пожалуйста. Здесь, видите, нету его. Идите, нету его здесь. Ты видела, что они вчера здесь делали? Ну, конечно, Ира, и видела, и слышала. Пожалуйста. Спасибо. Ты видела, что они вчера здесь Ну, конечно, видела и слышала. Вчера устроили. Музыка не выключалась до 3 часов ночи. Ванной пользовались. В туалете опять неизвестно, что устроили. Я не знаю, надо с Витей серьезно уже поговорить. Нету больше. Как сейчас надо? Come in. Ну вот, неплохая работа. Это не Шишкин, это мое. Да, а это не мое, это слесарь. Это мой друг, мы с ним вместе снимаем мастерскую. Да, вот еще моя работа. О, видишь? Она ждет принца, а принц живет здесь. Beth yw'r rhain? А, объясни, это работа, которую мы делаем в академии. Я хожу в неофициальную академию, где учат классическому рисунку. Mae'n mynd i ryw fath o academy answyddogol i ddysgu'r technegoedd clasurol. Нет, необходимо, чтобы изучать красоту. Ac i astudio harddwch. Be mae fe'n olygu wrth harddwch? Что ты понимаешь под красотой? Все, что не является мертвым. Поэтому мы ищем все время что-то новое, что-то живое. Popeth sydd ddim yn gelfyddyd marw. Mae ei ffrindiau'n chwilio ffordd newydd. Be sy'n mor newydd am neoclassicism? No, not neo anything. We have no names. Объясни, у нас нету имени, у нас нету манифеста, у нас нету общего стиля. Мы просто художники, начинающие с нуля. Мы говорим, красота – это правда. Ну, правильно. Даже если это жестокая правда. Спасибо. Успеха. Счастливо. До свидания. Счастливо. Hey, you want to take the eternal beauty with you? Спасибо. Bye. До свидания. Sharon! In loco parentis, man affani. Drach ar stad si yna ti. Ti'n ferch bert llawn hwyl, ond fer un beth I ti? A stron sen o beth I ti? Reit, sychad un anda hwnna. Na beth wedodd ei wrthai.
Ti ddim jyst yn gadael Dina yn lawr, ti'n gadael fi lawr hefyd. Ti'n deall ni, ti? O'n i'n meddwl bod chi'n becso. So ni ddim yn becso amdano ti ar gweddill, byddwn ni ddim yn aros yn y swydd yma. Wrth gwrs bod fi'n becso. Beth ddigwyddodd fynd o ti a Charlie nithwr i hala ti feddwi am yn eisiau stad? Dim. Digwyddodd dim, a wy'n falch o ni. Mae Charlie a fi wedi benni. Неправильно. Что? Можно? Смотри, он у тебя получается плоский. Тут же много впадин. Вот скула. Я думаю, тебе будет легче рисовать, если ты сначала попытаешься почувствовать форму. Вот закрой глаза. Вот, чувствуешь? Вот здесь. Ага. О. Reit, Sharon. Hasda ni gael mynd. Mynd? Yr amserlen, Sharon. Ar ddiwedd diwrnod 3, gerddi'r haf. Homeland of long suffering. Thou art the land of Russia. Wedi dod I hyn yn enw rhyddid. Dollar, Kubaya. Нет, спасибо. Gyd i'n atgofion rhamantus dy ti o St Petersburg, da? Na. Mi fyddai'n cofio bod fi wedi plesio fy hun am unwaith. Wedi gweud na. Ti'n gwybod taw I fan hyn? I Lenin gradwl oedd e prynu dath mostyn a fi ar y mis mil. Be, fan hyn? Ie. Gwrddys I am mostyn yn 68, amser y freuddwyd fawr. Pan oedd bobl ifanc yn martio ni milodd yn erbyn rhyfel Vietnam, yn erbyn yr heddlu, yn erbyn cyfalafiaeth. I gyd o dan faner Marxiaeth. Oedd mostyn yn gomiwnydd ifanc gwyllt yn siarad fel pwll tro a lyged ar dan. Oedd yna naturiol yn I ddod I Rwsia yn mis Mel ac I St Petersburg le ddechreuodd y freuddwyd ma oedd yn mynd I newid cwrs y byd. Ond oedden nhw'n ddyddiau da. Dim I gollion cadwyni. All you need is love. So Cupid mynd I nala I. Wi mynd I blesio fy hun o hyn ymlaen. Bydd hyn yn edrych yn dda ar dy CV di. Pan bod yn dewis o lynydd I Pryddach flwyddyn nesaf. Gnaeth ydy'r prwy brif waith ardderchog yn Rwsia. Trefniadau llety'n arbennig iawn. Gata gona ni di. Wel, dim rhaid I ti stwffo dinon ar y daith yma. Seil un y funne wedi ymdopi'n iawn. Ymdopi? Dyna be maen nhw'n ei alw fo rwan.
Be sy'n dy gorddi di? Os oes da ti rhywbeth i weid, gwed yn straight. In vodka veritas, Merv. The perv. Dyna be maen nhw'n dal ydyn, de? Cara ben. Lenin. Ti'n mynd ar yn ffins i conin. Na beth wyt ti? O, trawst ar brychu un, ia? Deithau, pan o ti a Gales yn cael y sgyrsiau bach cyfrinachol yma, yn beth ych chi'n siaradwch, ha? Bai deithau, bod chi'n trafod y ser a'r llwybr bledi lleithog. Illa mod i naif, ond dydw i ddim yn dwp. Ond be ddigwyddodd yn Birmingham? Digwyddodd dim byd. Rhywbeth ymlaen yn y gynhadledd na. Dim beth wyt ti'n feddwl. Stopes yn unan. Cyn i beth efo'n yr rhy bell. Asri, dwi'n dy gasau di, Marvin. Ti'n gwybod hynny? Dwi'n dy gasau di a chas berffaith. Mae mor hawdd y gasau di fi. Now hatred is by far the longest pleasure. Men love in haste, but detest at leisure. Lord Byron, Mervyn. Ti ddim yn rhy hwyr yn i fynd nôl? Sa eisiau mynd nôl. Fi di blino, fi ti cwmpo. O cer di. Fi di cynnig lle'r ddoi o'n ni. Ffili deall ydw i, sut gallen ni wrthod croeso fel na? Os da fi ddim byd yn ei erbyn e fel person, ond come on, Spike, mae syniadau a'i waith yn crap. Nes wrth ei waith mae beirniadu arlunydd, hynny yw, nid proses dechnegol yw arlunio. Ti'n mynd i weithio nesaf bod yw'n pwrpas i ddelwedd? Bwriad arlunydd sy'n bwysig. Mae Sasha a'i ffrindiau'n trial dechrau o'r newydd, difar hen syniadau, holl clap-trap y colegau celf. Sneb yn gwybod beth oedden nhw'n wneud nesaf. Wrth gwrs fod y gwaith yn anodd i'w ddeall, a mae pob celfyddyd bwysig yn mynd yn groes i'r aesthetig gyfoes. Ac os o'n i'n ffili deall, i ni'n plebs, diolch yn fawr. Mae yna egni fan hyn, Rhian, so ti'n gallu deimlo fe. Mae fel trydan, fel sparks. Siwr allu di honni fod yn greadigol, yn sensitif. Ffili deimlo fe. Fi ddigon sensitif i sylwi nag wrth yn am gelf o gwbl. Be ti'n meddwl? Sasha, ti a Sasha. So cer dage, dim problem da fi. Hotel Octoberskaya. Опять вонищу развел. Что ты опять туда намешал? Вонища такая. Где ты только берешь такие продукты? Сколько их можно гноить-то? Замолчала бы. Видишь, Тимофей Васильевич сегодня пенсию получил. Скоро вся квартира будет на ушах. Половина будет водку пить, а половина драться. Вот это жизнь. Я, хочешь не хочешь, часть этой жизни. Только между нами есть некоторые различия. Я могу уйти от этого всего. Но почему ты здесь? Понимаешь ли? Конечно, ситуация, в которой мы здесь находимся, ужасная. Но если у тебя, кроме чувства отвращения, есть хоть капля сострадания, сочувствия к этим людям,
то, находясь здесь, ты можешь творить бесконечно. Зачем ты мне все это показываешь? Я смотрю тебе в глаза, но не вижу тебя. Ты прячешься от меня? Почему? Я не знаю, что ты там видишь. Я должен идти. Спайк. Чай? Ты сказал, что красота – это правда. Это значит, что если ты не будешь честен перед самим собой, то и твое искусство будет ложным. Оставайся со мной. Я вижу, ты хочешь остаться. Это и будет правда. Это и будет правда. Нет. Я не должен делать этого. Ты не понимаешь. Это на то, что я не хочу. Был один человек. Тогда я сказал нет. Я умер. Мое искусство не имеет ничего общего с этим. But if you're an artist, your life is your art. Ты пытаешься поймать меня, обмануть меня. Тогда ступай на запад, к его мертвому искусству. Если ты не можешь идти с нами туда, куда идем мы, ступай. Chi di cyrraedd? Ers y prynhawn. A le ti di bod yn crwydro, dim rownd i unrhyw amgueddfa na oriau, mae'n siŵr. Just St. Petersburg. Dim trefen o gwbl. Chi gyd wedi bod mas yn gael ei fanto'n rhywle? Ble a ni gyd di cyrraedd St. Petersburg. Digon teg. Wel, mae wedi bod yn ddiwrnod rhy hir. Beth ddigwyddodd? I chi ddim dod lleill? Ble mae Mr Jenkins? Gan ddealltwriaeth, mix-up ar y tren, bydd Mostyn yn nilyn i rhywbryd fori. Bydd siŵr. Bydd siŵr. Mae'n bryd i ti roed y feddwl ar dy waith. Na'n fawr o'r amser mae'n Rwsia, nid i? Chi wedi investo yn dau, so ddylech chi gael eich arian nhw, mae'n siŵr. Am hael o wahanol ti, Spike. Mae'r rhian yn haeddu cael ei thrin yn iawn, nyle ti fod yn onest o'i. Beth chi'n feddwl? Mae llyged y fi. Fi'n gallu gweld. Un peth yw gallu gweld. Peth arall yw gallu deall.
Ambell waith, mae'r blynyddoedd just yn diflannu. Mae 20 mlynedd yn ôl fel ddo. Allai weld ni nawr. Mostyn a fi fan hyn yn cwmpa mas am y tro cynta. O, sa'n credu byddwn ni'n llusgo ngwri am gedfar yn mis Mel? Dim rhaid llusgo Mostyn oedd yn ysig yn mynd â fi fod y casgliad. Iddo fe, dyma'r gorau o gelfyddyd comiwnyddiaeth. Yn ôl Lenin, meddai Mostyn, mae celfyddyd yn eiddo i'r werin, ac fe ddyle felly fod yn ddealladwy iddyn nhw. Swyddogaeth celfyddyd yw mynegu teimladau, meddyliau, ag ewyllus a werin bobl. Na gyd. Ond i fi, unig ddyletswydd yr artist yw mynegu hunan, i ofnau a'i obeithion, weitha pawb a phopeth. Ac edw gifyd e. Benthyg. Yr eicon yw'r man cychwyn, o dim cyfieithiad o'r Beibl i'r Rwsieg tan ganol y ganrif ddiwetha. Yr eicon oedd Beibl y bobl gyffredin yn llawn cyfeiriadau ysgrythurol i'w ddarllen yn gymaint a'i weld. Felly mae Rwsied wedi hen arfer gweld arwyddocâd ystyrlon mewn delwedd. Mae Rwsia yn deall fod pŵer mewn llun. Dyma pam fod y drefn wedi carcharu arlunwyr a chadw ei gwaith dan glo. A dyma waith Andrei Rwblioth. Dyn o'r mor bwysig i'r dadeni yn Rwsia a Michelangelo neu Da Vinci yn y gorllewin. Pam hynny? Beth sy'n mor arbennig yn ei waith e? Wel, i fod yn fynach, fel artist, oedd e'n mhell o flaen ei amser. Fe nath e ddyrchafu'r eicon o fod yn llaw lyfr ysgrythurol i fod yn gelfyddyd personol. Mae Pedr a Paul fan hyn, maen nhw'n fwy na symbolau, maen nhw'n ddynol, a mae cariad nhw at y Crist yn real. So ble mae'r Crist, he? Fydde eicon y Crist rhwngddyn nhw yn yr eglwys, ond fan hyn dwi ddim wedi gynnwys. Maen nhw wedi creu campwaith tre adael ffigwr y Crist mas. Shwt ni? Wel... O golli ffigwr y meistr, yr athro, mae'r ddoi ddisgybl yn syllu ar ei gilydd. A mae holl rym yr emosiwn, y cariad, yn cael ei gyfeirio nôl at nhw eu hunain. Mae colli ffigwr yr athro'n apelio. Falle taw hynny sy'n rhaid i ni wneud. Difa'r holl ddiwiau. Gwrthod pob credo ag ideoleg. Dysgu heb athro. Heb athrawes. Помогите! Помогите! Dyma un o'r lluniau weles i ddim 20 mlynedd yn ôl. Fantasy gan Petrov Vodkin. Oedd e'n gomisar yn y gwrthryfel yn y dyddiau cynnar, ond yn 1925 inc oedd e hwn. Oedd hwn yn cael ei gadw dan glo. Alla i ddim gweld pam dde rhywun yn ofni hwn. Just teimlad braf sy'n fan hyn. Teimlad y fod yng ngafael breuddwyd. Taith ffantasi yn ein cario ni rhywle hollol anusgwyl. Ond edrych ar wyneb y dyn. Does dim golwg ofnus arno fe.
A lliw coch. Cofiwch yr eicon. Mae ystyr i bob manylun. I fi, llun yw hwnnw o ddyn ofnus yn cael ei gario i hynllef ar gefn ideoleg sy'n mas o bob reolaeth. A'r bôn a'r siom o sylweddoli fod y ddelfryd athon bryd ni yn gelwydd i gyd. Dylwn i fod wedi deud rhywbeth ar y tren, ond eisiau gael heg. Ond eisiau sbwylio'u games bach nhw. Gwaith Gregoriaeth, ferch ar pusa'r llath gwag. Felly gedi mor fawr, mor drist. Ar un olwg llun syml o ferch fach a pusa'r llath, pam gadw hwn danglo? Achos bod hi'n dangos pobl mewn angen. Dwylo hyn fraig sydd ganddi. Merch fach yn hen cyn tyfu lan. Ha'i gwallt yn britho. A hi yw Rwsia. Heddi. Подожди. Cael ei orfodi beintio yn yr arddull realistig nath Filonoff. Gan bwy? Y parti. Ond yr arddull welwn ni fan hyn yw'r un wnaethon nhw wahardd. Oedd Filonoff yn gwrthod esthetig I ddydd, yn gwrthod egwyddorion cyfansoddiad. Pan fydde un o'r ddisgyblion yn gofyn ddweud ei ddechrau'r lun, ateb Filonoff fydde dim ots le, ewch ati heb raslun a chynllun, heb unrhyw syniad clir o'r gwaith gorffenedig, syniadau newydd iawn ar y pryd. Mae'n horrific. Beth yw e? Gwledd y brenhinoedd. Mae rhyw naws sy'n llefus i'r ffigurau mewn groddesta. A mae'r delweddau'n fwy arswydus wrth gofio na chath Filonoff ddangos na gwerthu unrhyw un o'r lluniau yma, ac o ganlyniad I hyn I fod e wedi marw yn newyn. Pam lai, Charlie? Wedi gwybod mae'n nos yn ôl am dwi? Ni gli. Siam Pansky.
Come on, anyone. I need to ride. Come on. I need to ride. Oh, Shirley. Hey, come on, Shirley. I need to ride. Come on. I need to ride. Come on. Hollol anghyfrifol. Chod I ofn ar rhywun fel e. Sot foes yn 17 rwbl. 10 ceiniog. So I brynu fel yna'n hollol ddi'r rybydd fel rhyw bloody ysbryd. Munud neu ddwy yn ddiweddar achos ydi ar dy ben luniau. Tawd y rwtlan wir. Jyst mod i wedi dadal di ar dy wely angan na gyd. Gadael Lenin fanna. Ymlaen cynta ges i o'n i mas. Sy'n bod na ti beth bynnag? Shot across the bows. Wedi gorflino. Touch and go medden nhw, gwnaed i'n gytre bwyd yn ymwla. Rwsia. Gydys ti? Dylen ni fod wedi sylweddoli na fydda Eileen ddim yn syrthio am rhywun fatha chdi. Bydda fa ddim byd mwy na rhyw Dan Siafins. Y plant. Spikes y byd ma. Fe dwi ddim madda iddyn nhw. Ma' nhw'n rhoi cymaint I Eileen. Dod ati newydd sbon bob blwyddyn a hitha wedyn yn bwydo ar ei gobeithio nhw, ar ei sŵn, ar ei chwerthu nhw. Bys gyn ni I gynnig iddi? Dim byd. Ond yw hen hanes wedi suro. Spike! Spike! Видимся! Два ночи на мосту, на Кировском, хорошо? Хорошо? Все, счастливо! Spike! Spike! Spike? Wy'n aros ar yr ynys heno. Wedi penderfynu aros mas yn Rwsia am sbel. Spike, gallu di ddim! Sôn rieni hyd yn oed yn gwybod mod I mas ma. Cyfrwch drostau. Gwedwch wrthyn nhw byddai nôl yn amser yn hunan. Wyt ti o ddifri disgwyl I fi wneud na? Gallai ddim wneud hynny. Chi sy'n gweithio ni I flasu bywyd, I wylo llwybr yn hunain. Chi'n sio dysgu fi sut I feddwl fel artist yn so chi'n fodlon I fi fyw fel ni. Pam chi'n mynd trwy'r ffasad o ddod yn I mas ma? Llusgo ni gyd lawr memory lane?
chwarae artists am wythnos bob blwyddyn. Na beth yw hwn i chi? Sori, Eileen, ond yw wythnos ddim digon. Dy benderfyniad di yw Spike, ond dwi'n disgwyl gweld ti yn yr orsaf na fori. Chi'n gofyn i fi ddod nôl i maes i fori fyw celwydd? Pam ddylwn ni? Tocynnau gen ti? Mae tocynnau i gyd a fi fan hyn. Passports a'r visas. Wedes i wrtho ti, maen nhw fan hyn, a wydd mae'n bwriadu gadael nhw mas yng ngolwg i to. I neb. Un dyn bach ar ôl, Eileen. Lle bod fi'n ansicr o lot o bethau mostyn. Ond dwi ddim yn amengreddu fel athrawes. Chi'n gwybod fel cyffyle? Chi'n gwybod ti wedi bod yn neud i di na? Crac o asen y ddwy. Bwrw mhen wrth gwmpo. Ddim byd gwath, beth o'n i'n arfer gael y car rygbys lawer dydd. Ond na fe wedi cael achos i gwdad. Отправляйтесь через 5 минут. От платформы номер 3.
Spike. Hwyl fawr. Do Sudania. Farwel Rwsia. Ie. Ond dod nôl ma na I to, cyn yr haf. I aros. Beth, yn lle gorffen dy gwrs? Dim llawr o gystadleuaeth. Maes Ifod neu St Petersburg na gos. Ond dwi ddim os ymlaen i dewis un o'r llall, o diwe. Ydy mae e. I fi, ta beth.